be a sister. First step, doctor, what is it? What is it? That one. Okay. Go there. Coffee or liquor? Ini oi, beda. Biasa lebih beda. Makan.
kipi aku umur kawau Kau siap kekeh. Shut up. Kau di mana masih mau berkamu buka? Kau dah pun merah. Kau bayar lima ayat kau. Fakul ay mele ang ano ito makas. Wa umam ya ay wala. Kau fi mau ni mele dia kau nak wa ku sa so mele ay. Kita mau gigi apa? Boleh lah isi ay dia malu. Faham ay ni hukum. Ông sa sẽ vậy được kia đồng tiền ai để công an sẽ vậy bộ em được đẹp vào cầm bất kỳ thế thì qua bây giờ mà mẹ của ông này cặp ông sẽ xuống em mà Masuk ya gini apa ya? Kak pipi mana ni lo buka? Oleh aku umur bayi masih ada ni umur masuk. Dia sering kamu popo. Ya kuda ye nunga ngawa ola.